폴라나 야사의 엄하게 뭐 티니 저라 야사기노 동거 티니보 파운데이션 앙사나 모중 아차 미니 아모스 다토 니키 필프로 앙노콕 사워 버니 노고 앙노고 사보 kunusia kunu himai bamaya ko busamaya yaguya kunu kalaimaya angke afro surinani thangka o borok bai angke afro bini nanati dalake su ani ganawo boyas ku surimani akok angkanawo angke bo ani sugdo judi hamrkha angke ang evangelist pastor sanam nai ni bo bini mokol ni mukti kelayui bosuri bu bi belaki kabai bini kakla bo buai tamanai girogai suri bu omo mosuri we bo bini belaki poito karak belaki naku mani surika kore bini baba sam bo kapani batai malia ani building falsinai ani sarai no nai kol nani bagai nung no ham nai ni bobo je bisnabo achugai suri me yasu sugai suri mani bo beleke kapkha bo boni pore bini ma bo suri kha bini sarai no ba mai yasku sugai yam ro mai suri ka omo apro kaitor khana ka 아멘. apro sar nandolal bo kunusia wai bo nukawa dethan te bo jaga asugai kunu kok sayawin bo bo bukhabai suri wai bukhabai yogai nei kokuk sayawin nei bo suri ka 아멘. abri bagai bo boroni bo saka tini o ani amos na judi ham kan ke tini o binon kupra achayo ang bono kaitor ni seng itamane sereng ang sanam nai nei bo samaita 앞으로 따복 뭐강누게 뭐 따면 기사비 뭐 함이야 프로 야궁뜨이 닥터 함너 하게 힘내요도 닥터 야궁뜨이 제 살렌 루카 살렌 뭐 기사 짜리 아니 바게 요마키 어버 티니와 오 파운데이션 티니 안사나 무승오 비논 쿠프라워 God blessing Tripura wa bo foundation onani bagai phola bai borno chongja sini sar poreka norong ano saiya angse norong na sai phayu 아멘. kaitor sau tini sai phai ka amos ni bisingtai omoni tei kaitor o binon kupran no sai phayo tini bo borno sai phayo omona sai phayo tini tauni bagai sai phai sum belai ke kaitor ni kokhnaya binon kupraniya tripura hai bororo kaitor no siniya sinina ni bagai kaitor no ya changna ni bagai u amos sei sumno punukha 할렐루야. 할렐루야. hallelujah hallelujah tei bang sana ta basa grade koso tini foundation sana ni bagai sabo nung angse ora je pastor retire tongo why amari khabar kisa sagarna ram podowo cheng thangpuro khoroksa boro christian lonia chengno rathabai buo chengno apro taini dina tini pastor thainai baptism rakha tamdi bagai berai bini suri ma bisi isa yang phai gani sir bini isa sana musuh bini isa naru buka sagarade bini khopti cheng kha kaitor bono use kai 1965 ang asai group siku 1965 bole kaitor no yasaka bo tini rampo do tong yake tini motha asai gra mono foundation 아멘. hari foundation 아멘. 할렐루야. kaitor hamari do bona tini 90 tini bo phai nai iko bo tongo obono bo angkhunok na musungo bo 100 rai ka cheu phai bo apro kaitor no bona yasagai boni bini suri mangbai bini kaitor no yasa mane bagai sini nondolal babu police officer botini foundation nangai 아멘. 할렐루야. 할렐루야. hallelujah tabo bosmiya borosmiya tini ye samni behoi bihi buma bini khabai bai
Surima bai tini ministry bo bor sapai tan ngit sapai ka. Kai to no lobo tini. Nai di nang tini bo bono hai ka foundation. Eko foundation Tripura ni ha ni foundation. Noro tini foundation nang ni bagai. O tini team om hai ke noro ya ka sagai de manna. Ya cha ke ba cha ni jeng suri da. Ang Tripura ni ha ni am foundation. Ang te gi filia. 할렐루야. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Tinggal o foundation ni bagai surika kai buang bono jora angrebo o barli o tini nandalal babu o amsaya tripura ni sini tripura boni bodla tini kai jengsuri poro bosaka bo kai tor bo sayo kai tor se sai payo bo soda ang saimalia huila pai puro ayang mandai ni jeng piro puro 어러 파이의 미리 보크로 걸어의 안로 파운데이션 내내 보야사의 카이도니 타이 야사의 미니 숙니 다라의 보카이 이니 파운데이션 저또 나나이는 거기다 나는 무슨 Yes. 와 디니 약기 서비스